Menawi Ratu Sumania. Inggih. Nglantur titiang nguningayang daging atur Ida Ni Diah Metili. Ida Déwi Sita ring anggan Ida Sang Rama Déwa, kadi amuniki atur Idané. Aratu, Ratu terehan ragutama palem Ratu. Yén kantun nyén Ratu madrebé kayun sumelang ring déwék titiangé. Iya, Raditya maka saksi. Inggih Ratu, né mangkin purun titiang masaksi. Ida Sang Hyang Surya ané pinaka saksin jagaté nika durus nyén tunasin ragan Idané. Miwah Hyang Panca Karsika. Yén sané kaping kalih pinaka saksin titiangé Ratu, wantah linggih Ida Sang Hyang Panca Korsika. Sang Hyang Lintang, Trenggana, Surya katekaning Candra. Sida ngaksi lampah laku. Riantuk Ida makasami wantah pinaka saksining jagat. Sakaluir salampah lakun sakancaning ané maurip iriki ring jagat Ida ané nyaksinin. Radén Iwang Malaksana. Yén pradén nyén jati titiang kaon antuk titiang nglampahin déwék titiangé, sakantun titiang wénten iriki ring jagat Lengka, Ratu Déwagung. Sri Bupati mangda Ida mamindanda. Yan pradé kadi amunika nyén kaon titiang inggih mangda Ida makasami. Sang Hyang Surya, Sang Hyang Panca Korsika, sané nibakin kaon ring déwék titiangé, purun titiang masaksi kadi amunika. Wambakulun Hyang Déwata. Singgih Ratu, Ratu sesuunan titiang. Aratu Sang Hyang Sunarin Jagat. Sakancaning nyén panrestiané ratuné maraga déwata sareng sami. Iya buah pertiwi. Ing kalih Ratu maparagayan Siti Darani, paragayan Ibu Pertiwi Palungguh Ratu. Pinaka ibuning jagat. Riantuk Palungguh Ratu wantah pinaka ipun sakancaning ané maurip ring jagaté, satwinaluya Palungguh Ratu pinaka ibun jagaté. Agasi lampah titiang Ratu. Né mangkin durusang Ratu, Ratu sinareng sami aksini sakaluir parisolah titiangé iki malaksana ring jagaté. Menawi wénten piwang. Yén paradiné titiang purun malaksana kaon, purun titiang malaksana iwang. Ngalem pasih swadarmaning satya brata. Menawi té nyén lempas parilaksanan titiangé, nénten nganutin titiang ring sajeroning swadarman sang maraga istri, nglarang sané kabaos patibratané punika, Ratu.